Hello, leitung bup a om Zomite na dam kim uh hiam ci-in ah hong hopih masa ing. Tulaitak ka omna uh hileh Tulsa International Airport hi. Tutung in ah 2017 Zomi Nam Ni ah Tulsa kibawl ding Zomi Nam Ni pawi ah zinmangpi ding ahi Tang Kham Lam Tuang, Bob Tuangpi dawn in ah ZIOK Board of Director 2016 pan 2018 a om thei teng in ah vaimuakna ka neihna uh hun uh ahi hi. Amah tawh interview na ahi zongin ah, vaimuakna ahi zongin ah, a kisam bangbang in ah, a banban in ah tangkona le kamkupna hong nei nung cih tua hong gen nuam ing. A pat pan a tawp dong hehpihna tawh hong naisak un ci-in ah hong thum ing ei, lungdam. 2017 a 69 veina Zomi Nam Ni zinmangpi tu-in ah, hiah Bob Tuangpi cidam takin Tulsa Airport ah dawt thei ka hih manin ah, leitung kiu li a om Zomi khempeuh na omna ciatciat uah i minam ni a pi bawl thei ding le i minam ni a picing taka a zang thei kim dingin ah nun nuam le len nuam le om nuam ci-in ah Topa min tawh hong noset ung ei. In tu-in ah Tuangpi tawh cidam takin ah hih lai-ah ZIOK board member teng a hi thei teng in ah dawn theihna hih lai-ah kimu thei ka hih manin ah hong biak Pasian minthang hen la, hih bangin ah leitung kiu li ah om mah taleng, leitung mun tuam tuam om mah taleng, i minam i hihna, ei le ei i hihna hih banga hong veh thei, tu Zo tate hih banga hong veh thei ding Bob Tuangpi cidam tak hong tun manin ah lungdam mahmah ung cih tua hong gen ung ei. Ei, Tuangpi, hiah ZIOK board member tangin ah hong dawn ung ei. In ah, chairman pu om thei lo ahih manin ah ama tangin ah kei vai banga om thei teng vai dawn ang pai hi ung ei, amah zong miss mahmah ing ei, phawk mahmah ing ei, lungdam ei leh. Hello, Pu Bob Tuangpi dam maw? Dam ing ei, no zong na dam tek uh hia? Dam tek mah ung ei, ko ZIOK Media pan hi ung ei, kei ka min Sasan hi maw? Tuni, tu-in ah dotna a banbanin hong nei to nuam ung. A masa in ah, i Kawlgam ah minam vai tawh kisai nasia takin mapang den cih thu za ung. Tua tawh kisai na mapannate tomkim cing nong gen thei dia? Lungdam ei, kei 2012 pan ZCD in ah party register ahi kik ciangin ah, pute nung na zui paina kisam bangbang ah maw, supporting role na sem in ah khangno, tangzang na sem activist khat tawh na hi in ah, tua ciangin ah Zomite phattuam nading ahi naingan tawh kisai maw, political awareness article tampi zong Zomi sunga laihawm tampi tawh, tampite sungah na gelh ing. Tua ciangin ah nung a beisa 2015 Kawlgam bup kitelpi in zong pute tawh party, i minam party mah a gualzawh theih nadingin a paipaina uah na zui in ah ka hih theih zah in ma na pang ing cih tua a tomin hong gen nuam ing. Aw, lungdam ei. Tua le a banah, tutung USA nong zin pen a khat veina ahi a, a bangzah veina cih le US nong pai a hang bang cih nong gen thei dia? Lungdam ei, tutung ka khat veina hi, USA kong pai maw. Ya, kong paina pen a masa in ah ZIUS Zomi Innkuante nong deihsakna tawh United Nations Youth Forum maw, tua kah thei dingin ah hong gelsak uh in ah amau hong teel ahih manin amau deihsakna tawh hong pai thei ing. Tua ka kikup uh thute bel den ciang gen suak ni mate. Lungdam ei. Lungdam ei. Tua le a banah tutung UN khawmpi na kahna sungah thupi na sak na muh thak pawlkhat le US gam na muhna tomno nong hawmsawn thei dia? Lungdam ei. Tutung UN Youth Forum ka kahna ka muh thak in ah tua ko hong kah pen leitungah zawnna khiam in ah, tua zawnna khiamna dingin ah khangnote mapanna cih UN policy ah, bang hiam, policy making process ah khangnote ngaihsutna a kihel theih nadingin ah kamkupna ahih manin ah, mailamah gamzawngte, gamhaute in bangci huh ding a, bangci nasep khop ding cih thuthuk tampi kikum thei ka hih manun ah hampha kisa ing. Tua ciangin ah USA ka muh pen, USA nuntak pen, USA pen Pasian thu tawh a kilam ahih mah bangin mihing suahtakna, liberty suahtakna, tua ciangin ah equality, liangko kikimna, tua ciangin ah justice, thutanna maw, tua teng le, bang hiam, tolerance, thukhualna cih teng tawh a kilam ahih mah bangin mite i Pasian hong piak mihing hamphatnate kicing mahmah sa in, khat le khat kizahtakna, mutual respect te mun khempeuh ah om in ah, mihing hih gammi hih khate pen hampha le hampha sa ing, Zomi hih tengah a tungkhate zong hampha sa ing. Aw, lungdam ei. A zomah tutung Zomi Nam Ni i zat khit ciang bang vai na nei a, US gam sunga mun tuamtuama om Zomite tawh kimu dingin na zin kawikawi zo dia? Tutung Zomi Nam Ni i man i zat khop khit ciangin ah, state tuamtuam ah ka hih theih zah in ah Kawlgam a Zomite dinmun ahi zong, Kawlgam tulaitak Kawlgam naingan ahi zong, sipuai mihingte nuntak zia ka tuahkhak, ka muhkhak thute, gam sung tuamtuam ah ka zinna thute i mipihte tungah hawmsawn ding, i mailamah bangci bangin na semkhawm ding cihte genin zin kawikawi nuam mah ing. Leitung bup Zomite bang vaikhak nop na nei a le? Leitung bup a Zomite ka vaikhak nop in ah koi mun koi gam tung ta lehang, i minam hihna, Pasian hong piak i minam hihnate kemcingin, i lai i paute kemcingin ah, i om omna i minam hihna, Pasian hong piak Zomi, Pasian thupha piak Zomite kemcingin ah i sep i bawlna khempeuh ah i tuntunna ah pilna thukpi sinin ah i gam khatvei ciang hawh ciangin ah i gam lamkikna, i minam lamkikna, Zomi national building a dingin i pil i siamnate, i tuntunna ah kemin ah ni khat ni ciang i gam puahna in nei in mapang khawm ni cih hong vaikhak nuam, hong gen nuam ing ei. Lungdam ei. Aw, lungdam ei. Hih banga holimna hun i ngah theih manin lungdam mahmah ung. Na masuan khempeuh Topa'n hong kithuahpih den ta hen. February 20 ni Zomi Nam Ni ah kimu kik ni ei. Lungdam ei. Lungdam ei, kei zong lungdam ei, hih bang nong vaimuak uh. Topa'n Zomi le Zogam a dingin thupha hong pia semsem ta hen. Amen. February 20 ni Zomi Nam Ni kimu ni ei.